silibona ngamehlo enhliziyo izulu ikhaya lami lapho umlakho nantiyana silibona ngamehlo enhliziyo izulu likhaya lami lapho umlakho. Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela ibandla lasemini ngegama lenkosi. Amen. Ngibingelela umama umfundisi kunye lobaba umfundisi. Amen. Nabaholi bonke abakhona phakathi kwethu. Amen. Haleluya. Sibonga uNkulunkulu osebuye wasihlanganisa njalo singabaphilayo. Amen. Haleluya. Sizathatha amabhayibhili ethu sivule kuJohn chapter 14. Hallelujah, sithi hallelujah, siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, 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 siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, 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 siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, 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 siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, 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 siyakubonga Nkosi Jesu. Sothukutandaza Baba wethu ongcwele, Nkosi enamandla onke, sizithobe ebukhoneni bakho Baba langalimini. Nkosi ephakemeyo, kuthe wena ezwini lakho umuntu ngeke aphila ngesinkwa sodwa, kodwa yilelo nalolo izwi liphuma emlonyeni wakho Baba. Uthe ezwini lakho Baba futhi liphumi kuwena libuyele kuwe lingawenzanga umsebenzi. Baba usazokhuluma lamanje emini Nkosi, kaliwenze umehluko empilweni zethu Thixo. Kalithole imihlabathi evundile simakade litshaleke Baba, likwazi ukuba nesivuno esihle egameni lenkosi yethu Jesu. Baba sikhalela ukuzwa wena ukhuluma ngalesi sikhathi, ngizithoba phambi ngobuso bakho Baba. Khuluma ngendlela ofuna ngayo. In Jesus mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kulento ehlala kimi khona indaba ehlala kimi ethi kulendlu. Hallelujah. Amen. Ethi kulendlu kulekhaya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi ngenye imini uJesu ekhuluma labafundi bakhe uthi lingakhathazeki, inhliziyo zenu kazingakhathazeki. Hallelujah. Amen. Ekhaya lika Baba kukhona izindlu eziningi. Hallelujah. Amen. Manje kule ndaba ehlala kimi ethi saphile emhlabeni zikhona izindlu
esizakhayo ukuthi sihlale kuzo. Amen. Kubuye futhi kube lendlu eba lincwaba. Haleluya. Ngiyangizwa abantu bekhuluma emncwabeni bethi hayi indlu yakhe kuthiwa isiphelile, indlu yakhe isigejiwe ibiqinile. Haleluya. Kubuye futhi kube lendlu yakhulunywa nguJesu ekhuluma labafundi bakhe wathi ekhaya lika baba kulezindlu ezinengi. Haleluya. Manje sisalungiselele lezo zindlu zokuthi siye ekhaya ezulwini. Lezo zindlu azingenwa nanoma ngubani. Haleluya. Haleluya. Engcwabeni kuyangenwa noma ngubani, noma isikhulu, noma ngonjani, noma isoni, noma ngonjani. Haleluya. Kodwa ngiyakholwa ngiyathemba ukuthi lezi zindlu uJesu wayekhuluma ngazo encwadini kaJohane chapter 14 ukuthi ethi ngiyalilungisela izindlu. Haleluya. Ethi ekhaya lika baba kulezindlu ezinengi. Haleluya. Ngiya-imagine ukuthi ngabe leyo ndlu engiyilungiselwe ezulwini ngizokwanisa na ukuyigcina ihlanzekile. Haleluya. Ngilethemba lokuthi leyo ndlu ukuze ngiyingene kuya ngemisebenzi engiyiphilileyo ngisalapha emhlabeni. Haleluya. Haleluya. Uyakhathazeka kakhulu umoya wami ukuthi Jesu uthi ngisahamba ngisalungisela indawo. Kodwa ekhaya lika baba kulezindlu ezinengi. Haleluya. Amen. Haleluya. Ikho nindawo emthindeni omkhulu ebukhosini bukaNkulunkulu ngena indawo isekhona ngena nawe indawo isekhona. Haleluya. Haleluya. Amen. Ekhaya lika baba kulezindlu ezinengi. Akulandaba noma ungayakhanga idouble story lapha emhlabeni kodwa ikhona indlu ibekelweyo ekhaya ezulwini. Haleluya. Kodwa into engihluphayo ukuthi leyo ndlu ngizoyingena kanjani. Haleluya. Amen. Leyo ndlu kambe impilo engizayiphila la emhlabeni izangivumela na ukuthi ngiyoyingena leyo ndlu. Haleluya. Amen. Bacela obala esibalele khona verse 2. John chapter 14 verse 2. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengiyakutshela ukuthi ngiyalungisela indawo. Singaqhubeka. Nangani ngilungisela indawo ngokuya ngize ngiyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nami. Haleluya. Amen. Uthi uma kungenjalo ngiyahamba ngiyelilungisela indawo. Haleluya. Amen. Ungakhathazeki mntaka baba ikhona indawo ibekelweyo ekhaya. Haleluya. Haleluya. Kule ndawo ilungiselelweyo ekhaya. Haleluya. Amen. Uthi uJesu manje uyafisa ukuthi leyo ndawo ayilungisele abangcwele bakhe lapho yena azabe khona lathi sibe khona nalapho. Haleluya. Lapho Nkosi ozabe khona lathi siyafisa ukuba khona lapho. Haleluya. Haleluya. Leyo ndawo ilungisela abangcwele bakho Thixo bayafisa labo ukuba bayofika lapho. Haleluya. Amen. Kungaba nzima emhlabeni, kungavela izimpi endleleni, kodwa bambelela kule ndaba yokuthi khona indawo ibekelweyo ekhaya. Haleluya. Amen. Uthi lapho engikhona ngiyafisa ukuthi ngabe lani lingafika. Amen. Lapho engikhona madoda, lapho engikhona abafundi bami, lapho engikhona boPeter, lapho engikhona boPetro, ngiyafisa ukuthi ngabe lani lingafika. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ningaqhubeka lesibalelo. Nalapho engiyakhona ngiyayazi indlela.
Haleluya. Amen. Uthe khuluma uJesu uthi lapha engiya khona liyayazi indlela. Haleluya. Amen. Manje sisaphila emhlabeni saya kuleyo ndlela siyibekeleyo uthi uJesu khona indlela kodwa leyo ndlela simele sibe yazi. Haleluya. Amen. Uthi liyayazi indlela. Haleluya. Amen. Uthe khuluma kwenye izindawo ezwini lakhe uthi le ndlela indlela yobungcwele. Haleluya. Amen. Uthi le ndlela le nesiwula sikuduka kuyo. Haleluya. Amen. Le ndlela ebheke ekhaya ezulwini, le ndlela ezosifikisa kulezi zindlu esizilungiseleyo indlela yobungcwele. Haleluya. Amen. Ngiyafisa ukuthi ngayibandla lingahamba kule ndlela yobungcwele. Haleluya. Amen. Lisaya kulelo khaya elingaphesheya kwethuna. Haleluya. Haleluya. Ngingaqhubeka lisibalela. uThomas wathi kuye Nkosi, asazi lapho uya khona, siyazi kanjani indlela na? Haleluya. Omunye wabafundi bakhe uyazibuza uthi Inkosi, uyambuza uthi Inkosi asiyazi indlela thina. Lapho uyakhona sikwazi. Haleluya. Haleluya. Lingaqhubeka lisibalela. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Haleluya. Amen. Indlela nguJesu bangcwele. Indlela ozosifikisa ekhaya ezulwini nguJesu. Haleluya. Amen. Indlela ezesenza siyefinyelela ekhaya ezulwini kuba sizwe yena uJesu. Haleluya. Uthe ekhuluma encwadini yakhe uthi angilishiya ngalilodwa ngalizalinikeza umsizo ngomoya engcwele. Haleluya. Uyadinga ukulalelwa usimakade endleleni. Haleluya. Amen. Kuzima khona ukuthi simuzwisise simuzwe kodwa uyadinga ukuthi sihambe simlalela simuzwa. Haleluya. Ukuze siyofinyelela ekhaya ezulwini. Haleluya. Amen. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethembo waseka, ngiyamethemba, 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 ngiyamethembo waseka, ngiyamethemba, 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 ngiyamethembo waseka, ngiyamethemba, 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 ngiyamethembo waseka. Ocela lisivulele Revelation chapter 21. Sifundele khona from verse 22. Revelation 21 from verse 22. Um, 21 from verse 22. Revelation chapter 21 verse 22. Kangibonanga ithempeli phakathi komuzi ngoba inkosi uNkulunkulu somandla kanye lewundlu balithempeli lawo. Umuzi kawudingi ilanga lenyanga ukuba ukhanyise. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lapha kukhulunywa ngomuzi osekhaya ezulwini. Hallelujah. Amen. Kuthiwa akuyikudingeka ilanga lapho kuba kukhanye. Hallelujah. Amen. Akuyikudingeka inyanga kuba kukhanye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba uNkulunkulu yena ngokwakho uyinkazimulo. Hallelujah. Amen. Nguye yokukhanyisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Liyabe lilihle lelo khaya. Hallelujah. Amen. Akula kuyathiwa akula magetsi or akula khandlela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
yilo lelo khaya esililangazelelayo. Amen. Amen. Uthi uShongwe ehlabelela ukuthi asisibo balapha sivele ezulwini. Haleluya. Amen. Asisibo balapha sile khaya lethu. Haleluya. Amen. Ngaqhubeka lisibalela. Umuzi kawudingi ilanga lenyanga ukuba kukhanyise kuwo ngoba inkazimulo kaNkulunkulu iyawukhanyisa. Lewundlu liyisibane sawo. Izizwe ziza kuhamba ekukhanyeni kwabo. Lamakhosi omhlaba azakuletha kuwo ubukhosi babo. Lamasango awo kawasoze avalwe emini. Kakuyi kuba khona ubusuku lapho. Haleluya. Amen. Kuthiwa kuyikuba lobusuku kuleyo ndawo. Akuyikuba nokuphumula kuleyo ndawo. Haleluya. Amen. Haleluya. Kukhona lapho uSambula akhuluma khona ukuthi amakherubhi namaserafi awaphansi njalo njalo abemdumisa. Amen. Haleluya. Uma usazonda ukuhlabelela esontweni kumbe usazondani ngale kuthiwa nani stop. Kuyabe kuyibuholy holy. Haleluya. Haleluya. Ngiyali imagine lelo khaya bangcwele. Haleluya. Amen. Hey. Ngiyali imagine lelo khaya, nyawu imagine lowo muzi. Okuthiwa amasango akhona sozavala. Ayikuyi kuba lobumina, kuyi kuba nobusuku. Haleluya. Kodwa ibuhlungu indaba yalelo khaya ngoba iyungenwa nguwonke wonke. Haleluya. Ibuhlungu indaba yalelo khaya ngoba iHome Affairs yakhona ukuze upasise ukuyafika kulo. Kumele udlule uphile impilo ehlanzekileyo. Haleluya. Kubuhlungu kulelo khaya ngoba asiboni imbadalo ukuthi yipe singayithola ukuze siyefika khona. Haleluya. Uma ufuna ukuya South Africa uhamba uye apply le passport. Haleluya. Home Affairs bakunikeze yona. Haleluya. Haleluya. Kodwa uma ufuna ukuya ezulwini kulemithetho yakhona. Haleluya. Awuphili isinoma kanjani. Haleluya. Awukhulumi isinoma kanjani. Awugqoki isinoma kanjani. Awudli isinoma kanjani. Awuhambi la noma ngubani. Haleluya. Haleluya. Yakhosta indaba yokuyangena kulowo muzi. Haleluya. Ongela mini ongela busuku. Iyakhosta indaba yokungena kulowo muzi okuthiwa amasango akhona wavalwa. Uthe khuluma uJohane uthi kulowo muzi siyabe sihambe egolideni. Esidinga kangaka babundlovu leli golide. Kuthiwa ngalena siyabe izitarada zakhona kuyabe kuligolide. Haleluya. Nkosi yami angazi uNkulunkulu wami. Yesh. Haleluya. Haleluya. Sengize ngifisa ukuthi ngabe ngasi ngabonana sesikhonale babundlovu. Haleluya. Haleluya. Ngilethemba ukuthi mhlawumbe kuyabonwana. Kuthiwa uthe khuluma incwadi yeSambulo kwenye indawo ithi bazabuza ukuthi ngobani labayana abambethe ezimhlophe. Kuthiwe ngabangcwele abadlule ebuhlungwini lasenhluphekweni. Haleluya. Ebuhlungwini bangcwele asifeli khona siyadlula. Haleluya. Enhluphekweni asifeli khona kodwa siyadlula. Haleluya. Asikho isimo esingadluli. Haleluya. Haleluya. Ngicela ningibalele sivule ku chapter 22. Sifunde khona verse 15. Andusambulo Steve. Sambulo. Ngaphandle kukhona izinja. Haleluya. Amen. Ngaphandle kwalowo muzi, ngaphandle kwalowo mbuso kukhona izinto ezithize eziphila lapho. Haleluya. Lithi iBhayibheli kukhona izinja. Haleluya. Kukhona nani? Labathakathi. Leziphingi. Haleluya. Ngaqhubeka. Haleluya. Amen. Amen. Lababulala. Haleluya. Labakhonza izithombe. Haleluya. Labo bonke abathanda inkohliso beyenza. Haleluya. Haleluya.